no temie ebuna bona chibara cheito omogaba no ikoni gagasaine mosomi abana chizukuru omogaba na narwe paseri anyagetari otemie ramariogo tarikolema banyagetari omendire sabezi yabeyerengia asomoroberio bwokorigereria na kumurekera magendero ase county ya Kisii insi omugabana bwe county ye Paul Simbarati anigorero turachie kumurekere bunge ya Bonchari. Ebunge ya Bonchari nigo ebwate chigwodinye ekyo kirebo morenda abogia kumu bomaliba amonaliana. Nigo eserikali ye yabekiro mokia ase myaka 3.5 yaelire koenekeria bamenyi bebunge ye amagendero ase chinsemo n'echi sector ao. Kumurekere wodi ya bogia kumu asensemo yobochenu ime wodi ya bogia kumu nelio koenekia bamenyi konyora bare omunyagetari ase dispensary ya Lioruta niga serikali ya Paul Simbarati yaikiranirie okwagachua kwenyumba y'omunyagetari ase dispensary ye. Aborokiwa ba ECDE ase skuru ya bogia kumu nigo chingaki chamagega balenge no bokongu asense mu ichinyomba chobochenu akorende buno bokongu bo nigo bwaera kubwatkana no kwagachua kwenyumba ya Kebara. Asense mende serikali ya county ya Kisii insi omugabana Paul Simbarati ya bikiromokia goikirania imeye ward ya bogia kumu na yamangana alengete chipara asogwetani chipara 15 chiarosi gwe korobyo gweta kurwa senseme yemo gucheyende egatie chipare chinga mona omatundura liombaso nyamerako Museni epara yo Mosege Ekioga Moyuru epara ya Welcome Mukwerero Itibo epara ya City Gas Gesonso Nyamokenye epara ye bate Musando epara ya Nyabioto Onyansimura Mosisita epara ye bate Onyansimura Liunyancha epara ye bate Wongoro Omageto epara ya Omanduku Nyamasebe Liokioga epara ya Lianyapara Liandasi Ruterensewe Nyambunua Ikuruma Egatie Chinde kumurekere wodi ya bomorenda ime ya Bonchari okogendera kwagachua wechiro ya suneka nigento abatumeki bechireye abagokerete koraria nigo era chigokonya kurusia baonchoreria astipara nabo igo wekenga kurua somo basomo tinde nonyenenga kiembura. But tuna request gavana wetu atumalizie soko yetu hapa mjini Suneka ndio watu tupate kufanyia biashara huko ndani. Juu kuna wengine wanatandika kwa mabarabara na watu wanatakikana kupata penye wanachikinga. Aboigo okobekwa wa Kapros ase chireye naboigo chinchira chinyetanaine negento kyogochia goikirania obonchoreri obo. Nashukuru sana kwa gavana wetu juu alikubali ametutengenezea barabara. Vile kwa hii barabara yenye ilikuwa inatusumbua hapa ndani ya Shoko alituwekea Gabros na vile alituwekea Wapros, at least watu tunauza vizuri na kuna stress. Asense moyende niga serikali yabekiro mokia asamangana yobochenu akwenekio kwagachwa wechigwodi chabasacha abakungu amo ne yabana se health center ya Liotachi gokonya bamenyi bensemeye aboigo gokuru kwagachwa we dispensary ya Kiabusura aboigo kobeke sora ase dispensary ye kando no kwagache nyumba ya Kebara gokonya batumeki bare ase center ya Kiabusura. Abamenyi bekenyoro kiabitale nigo bagokerera umuroberio bwa serikali ya Kisii kwagache gesima kia mache imeye skuru ya bitale SDA Hybrid Senior School nibitacho kobekwa isiko gokonya abamenyi aba gukora muchando bwa macha sensemeye. Macha ya tokonyire kurwa gajeta
abang'ina bonsi n'abana bonsi mpaka abana b'esukuru bakonyekire bagachire rocha ase atambe bono twanyorire amache togoteba gaki amache ati gagenderere tuyarinde anyare ko bagotokonya. Kwa mheshimiwa Simbarati namshukuru sana kwa sababu kwa hii mradi ametuletea hapa, tunamshukuru sana kwa sababu maji inatusaidia sisi, tunapatia ng'ombe zetu, tunakunywa, watoto wa primary wanachota hapa, wa secondary wote. Kwa hivyo namshukuru hasa maji haya mheshimiwa atoletera atokonye sana asicho nyombati nero mwemusio yito atokonyire babwate na Simbarati atoleta maji haya igaso bwenge simba na bakuya na kitamwire na tutoroje maji haya igatokonyire county government yaitu twatebire ng'ambo ya mono nande egendere gukora boyo maji haya akonyire ekinyuru gitu gionsi boyo pake skuru na morocha iga skuru ya konya kire mono abana bakonyiru igo bono muchando bwa maji oerira sekinyureke kubatikana no kugania igatie chipara chia rosigwe ase godi ya bomorenda ng'amone para ya nyanchabo liokerio ya masegege bomachoge amone yali otachi tumaini eyo abamenye nsemeye bagokerete na kugania chinse mwinke chitigarete gukurwa ogambi amana se para yo arati atangenesera nebekirera moro mubuya kuchimono ngota konyero basombe wechi imesie amatoke kwaenda karano na yande gojisuneka. Ile kitu nilikuwa nashukuru sana ni kwa sababu ya mzae Simbarati alitutengenezea njia na akatupromise ataweka makarabati atuwekee malam ya kufika ile njia ya chini ya Nyangoge, lakini ile kitu wamefanya tunashukuru. Abono kumurekere wodi ya bomariba nigo serikali ya kaunti ya Kisii inse y'omugabana Paul Simbarati yaenekirio gukinigwa kwebirengo ase dispensary ya Entange na boigo dispensary ya Isamwera. Chipara ase wodi ya bomariba boigo nigo chire libaga rinene abamenyi bagokere tokoroisigwa wepara ya mugumo Park Street kwa sababu ya hii Park Street yetu ya soko yetu ya Mugumo imechengwa, na hakika ilipochengwa tumeona tukiendelea vizuri. Kitu ambao hakiko katika hii Park Street yetu ya Mugumo ni mataa, tuko na giza sana. Chipara chinde ngamo nilia ya liambeche lia somoni monchurulia obuali Isamwera amonelia ya Igonga Nyamagundo Kenyorora eyo ase nonyerabo abamenyi basabire para yende ase nsemeye elia magani abo ogwikiranigwa yaito ya Kasarani njabo atoba kong'ubonge sana kurumaega gotware kwa kanso kwimukie kaza makwoiga mwinari kwa sababu rangeti ekaza mayanga go gwakana ono rero ndoje ng'ambiyere musiero tobekeiro moromo ya tubwatanire kenyo epare korugonga gojikenyorora nero osiri ngwitachire bono iga ndoche no omurai oro egeti otemire mono sana igotiga tomweri bagakore gasi egwodi omwerio ime ya bunge ya Bonchari ne egwodi ya Liana asenero etaratigwa magega asoko enekerigwa amagenderero ugokora kwa gachwa kwenye getari ya Liana level 4 negenta abamenyi bensemeye ababeire bakogokera mono kumwiraneria omugabana Paul Simbarati ng'ambia mono asoko baikeria obobweniange nkwiraneria omugabana mbia mono Simbarati kulingana atoroseirie nyagitari engiya antu twegokeirie nsema ya Liana Bonchari eria kabere itagitatoletera wanyagitari abange baichega nechinyomba mente kya banyagitari esibakomenya mbanyako kurusi ko baguchandika gochaga kando ni nyagitari ya Liana nyagitari ende ya bele bofo nero tiratuko maiga yebirengo ase nyagitari yeye gukinigwa egati yabo okwagachwa kwegodi ya maternity okobekwa wechkabros ase nyagitari ya boigo okobeka chimashini chekerero ase laboratory
abang'ina ase kinyoro kia ng'eri nigo chingaki chia magega barenge n'omochando konyora amache ase chinka chiabo akorende bono kwagachwa kwegesima kia ng'eri anigo kwabakonyire kegima egento bagwaka mbuya gochia ase serikali ya kaunti ya Kisii insi omugabana Paul Simbarati nonya nabo nigo bamuganirie omugabana komenta chinguru chechisora elio chitoma amache asegeka. Tunashukuru kaunti kutuletea maji pande hii ambapo tunashare kati ya Bumbure village na part of Mukora village. Ngoira nyasaye ngambia mono umurayo ito Simbarati atoretereta amachengelia kubwa mono mnantu abangina konya twachandikire mono nande mono twakaralire roche twaenda saa 7 twacha gocha nande no saa 5 yeli mambi ogokinia ebirengo bya chisemi ase gwadia yaliana na barabwo nigo boire libaga kwirero kwagachwa gwikirasi gya ICD ase skuru ya borose ya Nyangena abwasa bamenyi bagokera tomurobiri oyo amune yende ase nsemeye aboigo goteba n'obwagachi aboikiranite ambao hapa saidini Iliana Ward na pamoja na gavana wetu Simba Arati awatwareteire ekirasi ga Nyangena ase nsemo ya Iliana Ward igontoroche gasi gendete gokorekana ga Iliana nengiya sana ase Nyangena ga iga yakorekanire engiya ekirasi kiarosirwe kiya sana nere gaikiranire twatebire mbiya mono none abananchi bonsi batebire mbiya mono asingiche gasi engiya Simbarati ensemo yendo bwagachi bwekirasi kya ICD bwaikiranire nase skuru ya St Thomas Aquinas Nyamare abande konekia obokoreri obuya nigo bokorwa gwetera baraya bake ase kegori gochorwa nande nkoiranire ngambia mono ase ng'encho Simbarati atoroseirie kirasi egera abana bacha gosoma nande sigwatigairi ocho tobekere birogo egere okore gasi kore gichana amarika gokwana ng'a okore gasi koro musae ntubara Simbarati okwaga kerambia mono ase ng'encha gwakorironsi mbia mono etokoiranire ngambia mono ase ng'encho yomurayo ito Simbarati oyo gente kunyara kobogo togende gotoroseria magenderera yara mange na ende mbiyamo nase ng'encho gotoroseria kirasi ekikere kiyamo na abana baite baranyare ko bagosoma bagendere konyora chisemi na ende togosaba ng'a rendo nyare ko bagotomentera amachega abana banyare ko bakunywa ayonsi nigakwenekigwa ekere serikali ya kaunti ya Kisii yabekire omokia kwenekia magima y'abamenyi be kaunti eye ngochenchiare asobuya.